Buonasera. Ciao, ciao, Cuncittina. Saluta. Buonasera, Vincenzinu, buonasera, Cuncittina, buonasera, signora Nina. Ma purtamu na pezzettedda di furmaggiu chi spiaci, friscu. Grazie, ora lu manciamu. Tesoro, veni ccà. Talè u zitu, talè chi biddizza. Talè lu profilu, talè. E baci, e baci. Ci, ci, ci. Ciao, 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 ciao. Ciao! Ciao, Calogero! Chi si dici? Cuncittina, chi fa, tu cusi? Si stai? Pirchì veni una cosa bellu scamiciatu. Cuciu, cuciu, ci cucissi a vucca a cu dicu io! Arcangela, viditi cu mia ca ci fazzu vidiri lu corredu di Cuncittina. Veni, camina puru tu cu mia, lassamuli suli li carusi, veni ccà. Veni ccà. Sì, io vulissi sapiri u picchì di... Vito! Vito! Cuncittina ava essiri, iddu sapi. Cuncittina, chi c'è? C'è chi io, tu, un poi essiri. Chi, no, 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 no. No, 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 non puoi essiri. Me nanna e to mamma nni vonnu fari ziti. Sì, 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 chi sunnu? Scemi? Si cumminaru tutti cosi, tu nenti sai. Chi sunnu? Scemi? Picchì? Nun ti piaci me soru, ma? Ma no! Eni casalinga e sarta, e ci fa cusiri tanti beddi vestiti e tabacchi, e puru tanti beddi mutanni, o sceccu e puru porcu. Ma quali babbiunati e babbiunati! Eni da riparsimari cocchi virbali ri vigili. Pari! Picchì? Picchì porti in giru u sceccu e u porcu senza mutanni. Allura Caloriu mi vo? No, no. Ah, capisti comu si sò, dicu capisti, eh? No, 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 chi nun mi piaci Cuncittina. Chi... Chi, mi dispiaci, ma nun ti vogghiu. Mi fa ta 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 ta. Un piaciri, ta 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 ta. Nun mi vo, me ma nun voli ca io sugnu capaci, ma cercu sulu a... E ora chi ci sunnu, va, chi ci sunnu? Tieni! Chi sei zitu? Certamente, la figlia da signora Santa! Scusa, zia Lorenza! Eri tu, eri! Certamente! Certu, nun eru propriu precisu, ma è veru chi sugnu ragiunieri! No, u sacciu! mori e sto con lei, parru buonu. Vaiu a chiamari a Enza, accussì ci facemu a surprisa ai mammi. Bedda disonesta, non m'avìa dittu nenti mancu a mia! Io ancora non ci cridu. Tu si u zitu di Enza! E allura pari anni chi stamu nsiemi! E cosa poteva immaginare? E ora c'è la corrente elettrica, c'è! Ciao tesoro! Ci telefonai puru a me zitu, accussì a facemu completa! Cu tia cosa furiosa, nni facemu i cunti dopu. Non m'avevi dittu nenti, quannu inveci io mi cumpurava cu tia. Caloriu 'un vulìa, e poi a sta mascia, pari di l'ufficiu informazioni. Ma un attimo solo. Tu si zita? E come pure! Oh! Sì, a facciazza tua! A facciazza me? E picchì? Cu è chistu? Picchì allura facisti spacienziari a tutti? E ci dicisti che eri impegnata, ah? A mamma solo pensare che tu eri zitella, stava infuttennu. E tu eri zita, eh! Bedda matri, mi pigghiasti a tutti quanti pu 23! Brava! Brava, veramente proprio! Bene, fratello, io volevo ancora aspettare, stari zita ammucciuni, perché così evitavo grattacapi puru a tia. Grattacapi puru a mia? E picchì? Certo, picchì tu si convintu ca siddu io mi faceva zita, cu dda testa chi hannu, secondo te mi facevanu nesciri sula cu me zitu? No, tu mi dovevi accompagnare. E siccome io nni vogghiu lampiuni e mancu chiudere la cannila, fu megghiu accussì. Così a tia ti pigghiava di fare un lampione e io mi sentia più libera. Mi raccomando, stasera quando arrivi a casa glielo dici a tuo padre. Ma a teniri a cannila, chi mi facci sunnu ancora oggi? Ca chi avia a fari u piantuni d'appressu. Ma menu mali, va. Ma dimmi na cosa. Ma cu è chistu? Quantu tempu ha ca si zita? Ah, un tempu né longu né curtu, ma di media statura. Havi 30 misi cu unu di Roccapalumma chi travagghia all'Enel. Vabbè, io mi nni vaiu, pi oggi n'haiu vistu e sentutu abbastanza. A faccia sorpresa dei genitori, la vogghiu taliari. Ni videmu poi, eh? Ciao. Vabbè, a finisci, che vabbè, ma così ti pure. Va bene, va bene, va. Ciao. Belli cosi, belli cosi pi davveru. Io. Ma, cara